Ai keblai pi ha ke kerteng ke betiang tam ke jong tra Jesus. Ya ke Jingpuson na ke ktien ke jong blai ha ke singi ke nyepuli na ke shiti shiki galtia. Kala nong ke besau ke khot ke benyo. Ke kentien ke bong bakum ta pim long shuh mraw henry ukhon keng. Tila da ukhon unong yo pateng ru da blai. Ke Bible ke ong ba ngim long shuh ki mraw rengi long ki khon u blai. Da shisha hashwa bangin yo ya ke jing khapat lingba ke jing penem ke banna ke jing siuspa utra Jesus Christ Lord jong ke ding pna. Gila long ki mraw jong syaitan. Gila long ki mraw jong ke diga purtai. Rengi ayo yo blai na mar ke jinget ngila yo ia ke bandrung shikalong yang ke jong blai. Ha ke bangila long ki khon ke jong blai. La ting khon yangi shau blai lingba u Jesus Christ. Pangi ayo yo blai paminta ngim long shuh ki mraw rengi long ki khon u blai. Ken ma ba ke jing long mraw ke long ke jing long ke bakordet hadu kata-kata. Ubriu u basyate mraw umdon ye ke man ke balai loy. Ubriu basyate mraw umdon ye ke bor hala ke jong ke jingem. Te kumjuru ki bre ki pampat lamat yu Jesus Christ. Usuitan uring mraw ye ki. Omdon ubriu bakwa ban le ke kam ke basneu. Omdon ubriu bakwa ban le ke kam ke bapinsosi bat ke bapersha ye ke ktien ke jong blai. Henry bagilong ki mraw ke jong suitan. Suitan uring mraw ye ki. Ke perthai ke ring mraw ye ki. Kim don ye ke bor panile bersha ye kata. Henry hagri kesni tungin ken mau. Pangila light na ke jing long mraw. Ilong ki bre ki balai loy. Dena ke daw kam don shuh ke jing pen bor. Wat now blay yang apa je pi pan kongu ye u pan le ke mon ke ju. Henry ling bau min simbu khoi. Ni kelalong ki jing thau ki bathamai. Ha ke bangi don ye ke jing ang not ke bathamai. Kata ke long ban le ke mon ke jong blai. Kam dai shuh da ke jing pen bor. Henry da ke jing terang pe ke jing sliang ke bau min simbu khoi jong blai bu ha ke donot ke jingi. Hadien bangi la yo mat ya ke jing kha arsien. Tingi aingo yo blai bangi don ye ke jing lai loy pan shakri yo blai. Pan gidon ye ke jing lai loy pan jet ya ke mon ke jong blai. Banang ta shisho ke ktien ke jong blai ka ong. Ba minta na mar bangi dai ki khon ke jong blai. Ilong ken ki nong yo pateng ru. Ya ki jing kerku ki ba blai ula kular. Nadu ka jing kular ka ba blai kular yahu Abraham. Kita baru ki jing kerku ken tuot shanga bat shapi. Abangila pediang yu Jesus Christ haga donor. Dena tegadaw ka ktien ke jong blai ka ong. Kat kita ki banna ka jingat. Ki long ken ki khon ke jong wa Abraham. Kay ka jing mentoy ban long ki khon ke jong wa Abraham. Haga jingat. Kadai ka jing yo kenti ken. Ya ka jing kerku ka ba blai ula kular. Ka ba blai ula keren. Hau Abraham. Tadena tegadaw ni ka singi ka ba mentah. Tungin ken mau. Pangilong ki bala kerku. Ngilong ki bala seus pa. Pangilong ki nong yo kenti. Ya ke jing kerku ka ba blai ula kular. Ka ba blai ula keren. Ka ba blai ula pun kre. Na ka benta jungi. Te hagri ka singi tungin aingo yo blai. Weng ye ke jing arta tien. Perwadam sya bo syaitan un penram lingi. Wadam sya bo syaitan un pensengau hangi. Pangilong ki mraw ki jongu. Namo syaitan benta ulong bela syarem. Ulong u jing thau bom la shu pan le don bor ya ke jingim ke jungi. Namar ya ke khli ke jong syaitan la penluet ha ke ta ke por bo Jesus Christ ula syayap halor ke ding pena.
pada bola mi pat na ka jing tap ula job tang yu syaitan andre wat ka jing yap hi ti hagri ka singi benta Jingpuson ni ka tin ka jong blai tungin pelong ka jing duai ka balengkot pan nganget scam ublay on kerkhui Ngim atrai ublay nga aingo me hagri ka klubmat pan nganget scam ablay kani kalong ka ketien ka bambala kren shangi pada shisha aleng baga jinget ila long ki khun ke chome par mentang ila light no naga jinglong mraw baro par ngilong ru kinong yo kenti ya ga jingker khu kinong yo pateng ya ga jingkular ke chome kumtangi aisha me ka buram par ngi aisha me ka jingero namar ngilong ki bala kerkhu de shisha om naga daw jongi om naga jingla jongi rai naga jingi snai baga jinga ke jongme yala mingi hagri ke singi baro ke we pada borengi pengin bat scam ya ke kular ke jongme hak kerta ke jong Jesus amen doblen kerkhui pi ke singi baro ke we perwanom klan bleu je pi kumba pilong amen